Les deux arbres. Une histoire écrite par Elisabeth Bramy, illustrée par Christophe Blin, aux éditions Les Albums Casterman. Deux arbres étaient amis. L'un était grand, l'autre était petit. Mais ils se dépêchaient de grandir. Tous les printemps, ils fleurissaient ensemble. Tous les hivers, ils grelottaient ensemble. Ils jouaient, comme jouent tous les arbres, à qui reverdirait le premier. Ils faisaient des concours de feuilles. Ce n'était pas toujours le plus grand qui gagnait. Ils faisaient des concours d'oiseaux. Quand ils gagnaient tous les deux, ils se disputaient. Un jour, le jardin fut acheté, puis coupé en deux. Des hommes construisirent un mur si haut qu'il les empêcha de se voir. De tristesse, le grand arbre commença à gémir et à jaunir. De l'autre côté, le petit lui disait « Garde courage, il faut grandir pour dépasser le mur !» Longtemps, ils furent malheureux, jusqu'au jour où le grand arbre vit une feuille dépassée du mur. Le petit l'avait rejoint. « Attends, j'arrive !» s'écria le grand, tout ragaillardi. Et il poussa tant qu'à la fin d'un long printemps, il avait rejoint le petit. Ils étaient heureux de se retrouver. Pourtant, rien n'était plus comme avant. Le grand n'était plus le plus grand. Le petit n'était plus le plus petit. Ils firent à nouveau des concours de feuilles et d'oiseaux. Ils étaient si heureux de se revoir qu'ils ne se disputaient plus. Ils se touchèrent même du bout des feuilles. Et ils mêlèrent si fort leurs branches qu'ils ne se quittèrent jamais plus. En passant, on croyait entendre le vent, mais c'était des secrets d'arbres qu'ils se chuchotaient à l'écorce. Depuis, ils continuent à pousser, si grands, si beaux là-bas, que personne n'ose plus les séparer, ni les maçons, ni même les jardiniers.